kole ke u hūfanga muʻa ʻi he fakamālō fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa kamataʻia ʻaki e ngaahi polokalama kuo muʻomuʻa mai. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke lava ke hoko atu ai hotau polokalama ko ia ki he houa ni ko e Fafangu ʻo Saione. ʻA ia ʻoku ou ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he hoʻatā ni. Mālō ʻetau maʻu e ʻaho foʻou ko eni pea mālō e ngaahi ngāue kotoa pē kuo fakahoko mei ʻapi na. Pea mo e fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ha feituʻu te ke lava fanongo ai ʻa e polokalama ko ia ʻo e houa ni. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei e Faifekau, Faifekau Salesi Vaka. Mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni Faifekau pea mālō e ngāue lahi pea mei ʻAositelēlia na. Faifekau, mou fēfē hake pea mo e fāmili ki he uike foʻou ko eni? ʻIo Solo, mālō ʻaupito maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo hono Laumālie, ʻi he maʻu ai faingamālie ʻo e efiafi ni, ke fakakakato ʻeta polokalama angamaheni ko ia ko e Fafangu ʻo Saione. Pea ko e fonua ni Solo kuo fakaʻau atu pē ʻo kiʻi fetōʻaki pē ʻa e momoko, ka ko ʻene tau tutuku atu pē eni ka tau sio ki he māhina ka tuʻu ki ha ʻea toe kiʻi māfana ange Solo. Ko e fāmili, ʻoku lelei pē ʻa e fāmili, pea ko e tuʻu ko ē taimi ni, kuo mau maau, pea ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e kau faʻu tohi ko ē ʻi he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai e kiʻi kuonga ko e kuonga e fakalongolongo. Pea ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni, kuo ʻosi maau lōua. Ko e toe pē ke mau fehāʻaki ʻi he ikuna mo e taʻeikuna. ʻA ia ko e foʻi vahaʻa taimi ko ia, te ta luelue atu pē he sai pē uike kotoa pē ʻoku ta polokalama ai, ka koeʻuhi ʻikai ke maʻu ha fetuʻutaki ʻi he hili pē ʻa e ʻoatu ko ē ʻa e toe foʻi mahuʻinga ko ē ʻoku kiʻi ʻova ia ʻi he mahuʻinga naʻe ʻuluaki ʻoatu, pea ko ʻene tuʻu e taimi ni, mau tau fakalongolongo leva ki ha, ʻo ʻikai ko e toe ʻuhinga ia ʻe hoko atu ha toe fakaʻuhinga, ka ko ʻene fakalongolongo pea ʻomai ʻa e tali ʻio, pe ko e ʻikai. Pea mau hoko leva ki he final decision ʻa e Fale Hopo. Kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku fakafiefia maʻu pē ʻa e lava ke update e ngaahi ʻīsiu ko eni naʻa ta muimui mai he ngaahi taimi lahi. Ko e tuʻu foki ʻa Tonga ʻi he taimi ni hangē ʻoku ke meaʻi kuo ʻosi ngāue ko ē ʻoku fakahoko he Fale Alea. Mahino ko e ngāue lahi pē naʻa nau fakahoko heʻenau foki ko eni ki Fale Alea ʻo aʻu mai ki he uike ni, uike kuo ʻosi. Ko e ngāue lahi pē naʻa nau hanga fakahoko ai ko e fakahū e ngaahi lao, fakahoko e ngaahi lipooti mei he ngaahi vāhenga, pea fakahū atu mo e ngaahi lao fakavavevave ki he Fale Alea ʻo tali ʻa e ngaahi lao ko eni, e lao ʻe niʻihi, pea toloi atu e ngaahi lao ʻe niʻihi. Ka ʻoku nofo holo pē ʻi he faʻu ko ē e ngaahi lao. ʻOku tau mahino foki kiate kitautolu ko e ngaahi lao ia, ko e ngaahi lao ʻoku ʻikai ke lelei, pea e ngaahi lao, ko e ngaahi lao ʻoku lelei ʻi he fakaʻuhinga ʻa e tokolahi. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi lao ʻe taha ai, ka kimuʻa ke foki mai ki ai, ʻoku ou tui pē ko e taha foki e ʻīsiu ia naʻe ʻalu hake ʻoku ou tui naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ʻa e kē ko eni fakahoko ko ē he Fale Alea, kiʻi makuku ko eni Fale Alea, pea fakamālōlooʻi ai e ongo mēmipa ʻe ua e Fale Alea, pea ʻoku ou tui mahalo kuo ʻosi mahino pē ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻi he uike kuo ʻosi. Ko e tuʻu ko eni ʻi he, ko e foʻi lao ʻe taha ʻoku fai ai ʻa e tālanga he taimi ni, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻa e tohi tangi ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ki Heʻene ʻAfio mei he kau poupou ʻoku ʻikai ke nau tui ki he foʻi lao ko eni. ʻA ia ko e foʻi lao ko eni ko hono liliu, ʻa e liliu ʻe he foʻi lao ko eni hono ui ko e Potungāue ki Muli. Potungāue ki Muli naʻe faʻa, talu pē foki ʻetau liliu 2010, mo e mahino pē ʻi heʻetau konisitūtone ko e ngaahi fetuʻutaki talite mo muli mo e ngaahi meʻa fakaʻōfisi fakahai ʻa konisela ʻi muli mo e ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻi he konisitūtone ʻoku ʻi he malumalu ia pea ko e mafai ia tuʻi. Ka ko e taimi ko ē naʻe fakahoko ai ko ē ʻa e potungāue ko eni ki muli, tau lele mai he liliu, lahi ʻaupito fepaki ai, fepaki ʻa e puleʻanga ko ia. Pea mo ʻEne ʻAfio, ʻi he mahino ko ē ke lava ke fai ha ngāue fakataha ʻi he tafaʻaki ko ē, ko ʻEne ʻAfio ka ko e kau ʻoku fili mai. Mai foki e sekelitali ia, sekelitali pule potungāue ko ia. Pea toe ʻoatu mo e, ʻe he palēmia ia, ʻaho ko ia, toe ʻoatu mo ʻene CEO ʻaʻana ia, meimei hangē taki ua e ongo foʻi potungāue pē taha. Ka kuo aʻu naʻa nau aʻu pē ki fale hopo pea mahino ʻoku fakataʻeʻaongaʻi ʻa e ko e fokotuʻu CEO, kae fai ʻaki pē sekelitali. Pea ko e liliu ko eni, ko hono toʻo ʻosi ʻa e hingoa ko e potungāue ki muli, kae ui ia ko e potungāue fakatipilometika ʻa ʻEne ʻAfio. ʻA ia ko e tuʻu ia he taimi ni, kuo lolotonga ʻosi tali e Fale Alea, pea kuo ʻave e foʻi lao ko ia, ke aʻu ki he tuʻi ʻi he fakataha tokoni, pea ko ʻene fakamoʻoni huafa pē ai, ko ʻene tali e foʻi lao ko ia ke hoko atu. Ko e ʻuhinga e tohi tangi ko eni ʻoku lolotonga tufa holo ke, pe ʻoku lolotonga tālangaʻi ke fakahoko, mahalo pē he weekend, ke fakahoko pē ʻoku ʻi ai e palopalema, ʻoku ʻikai ke nau fiemālie ki ai hangē ʻoku holomui ʻetau liliu fakatemokalati, pe ko e fakapolitikale, naʻe fakahoko ko ia ʻi he 2010. Ka te u ʻoatu pē Faifekau, ko e hā hoʻo kiʻi vakai ki ai, kimuʻa ke ta hoko atu ki heʻeta polokalama angamaheni. ʻIo, mālō ʻaupito e Solo, pea ʻoku ou tui ʻoku ou manatuʻi ko e tuʻu ko ē ʻetau Fale Alea, ko e kamata ia ke tau mahinoʻi ʻoku ko e fale ʻo e alea, ʻoku ʻikai ko ha fale ʻo e fakalongolongo, pe ko e fale pē ʻo e hikinima, pe ko e fale pē, ko e fale ʻo e alea, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke longomoʻui mai ai. Pea ʻoku hangē ko e feʻofaʻaki ko ē naʻe fai, ko ʻene toki aʻu ia ko ē ʻa e foʻi polokalama naʻa ta fai ko ē, naʻa ta fanongo ki he foʻi leʻo naʻe pehē loka e matapā. Pea ke fakatokangaʻi, ko ʻene, ʻoku mahuʻinga ia, he, ʻoku ou manatuʻi ʻe au ʻi he naʻa ku ʻi ʻAositelēlia ni, he 1979, naʻe taimi eni naʻe palēmia ai ʻa e tama ko Bob Hawke, pea ʻi ʻAositelēlia ni naʻe fai kiʻi fetōʻaki ia pea mo e tokotaha, ʻo na lau ako ai, pea pehē atu e tokotaha ko ē, he palēmia ko ē, ko au ia naʻe akoʻi he puleʻanga, naʻe ʻikai akoʻi he tamai mo e faʻē, pehē mai he palēmia ia ko ē, sio tuku e ʻīsiu ia ʻi loto, kae fai e kē ia pea mei tuʻa. Pea ko e palopalema ia ʻoku hoko ʻi, ʻo ʻikai ko e Fale Alea pē, ka ʻi Tonga, ʻi he vā, manatuʻi Solo, ko e fonua ʻa Tonga ia ʻoku kehe hono sisitemi ʻona, he ʻoku fokotuʻutuʻu ia ko e tuʻi houʻeiki kakai. Pea ʻi heʻene lōlahi pehē ʻa e fokotuʻutuʻu e ngaahi sitepu ke nofo ai e kakai e fonua, pea ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki tautolu ki ha fakalongolongo ʻi he taimi. Naʻe feʻunga pē ia mo e taimi ko ē Solo. Ko e tau aʻu mai tautolu ki he kuonga tekinolosia, heʻikai toe lava fakalongolongo ha meʻa ia ʻe taha. ʻA ia, ko e ta fakatātā eni kau kiʻi ʻoatu Solo fakamolemole pē. Ko e kuonga eni ʻoku taku pē mei malaʻe ʻo e lotu, ko e kuonga eni e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻe taʻaki ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ki he lelei, ki he kovi, ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻoku fakapulipuliʻi ʻe māmani ʻe taʻaki ia pea ʻe fukefuke ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko ki he tafaʻaki fakaemāmani, ki he tekinolosia, ko e poto ia e tangata. Pea ko e ngāueʻaki ko ē he tangata e faʻahinga poto ko ia, kuo tau aʻu tautolu ki he kuonga heʻikai toe fufū ha meʻa ia. Pea ko e fakatuʻutāmakiʻanga ia e kuonga ko eni. ʻA ē naʻe toutou feinga Sīsū ko ē ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa ʻene kau ako. Naʻe hanga Sīsū ʻo fakamāʻopoʻopo ʻene kau ako, ʻaki ʻa e mahuʻinga ʻo ʻene hanga numi kotoa kotoa e lao, pea ne hanga fakataʻeʻaongaʻi e ngaahi meʻa lahi, kae pehē ʻe Sīsū ʻi heʻene fakamāʻopoʻopo e lao. Fanongo mai ʻa ʻIsileli, fanongo mai ʻa ʻIsileli. Ko Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua pē ʻe taha. Fai ki ai hoʻo ʻofa. ʻOfa ki he ʻOtua ko ia ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, ho ʻatamai, ho ivi, ho laumālie. Ko e Tohi Tapu ia. Pea ko ʻeta polokalama ʻi he tēpile fakalaumālie, ko ʻeta nofo pē he Tohi Tapu. Tau fakaʻapaʻapaʻi pē tautolu ʻa e kau tangata ʻoku nau, pe ko e hā e mahino ʻoku ʻiate kinautolu fekauʻaki mo e polokalama. Ka ko ia Solo, ko e lao, ʻoku ʻi ai e mahino mo e aʻusia ia ʻo e fanauʻi foʻou, ko hono fakapulipuli ʻona ia moʻoni pē ʻa e foʻi folofola ʻa Sīsū. Talamai ʻe Sīsū ko e ʻofa ki he ʻOtua pea mo e ʻofa ki ho kaungāʻapi. Pea ko ʻene ʻosi ia e lao. Ko e toenga kotoa e ngaahi lao kehekehe, ʻa ē ʻoku fai ai e taʻefemahinoʻaki mo e pehē he faʻahi ko ē, ʻoku totonu ke ʻave lao ia ke aʻu ki he kakai, ke ʻomai ha lau ʻa e kakai, pehē he tafaʻaki ko ē. Kātoa, kātoa e ngaahi meʻa ko ē, ko e rubbish kātoa ia Solo. Pe ʻoku aʻu, pe taʻeaʻu. ʻOku moʻoni pē e folofola ʻa Sīsū. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa ho loto, ho ivi, ho laumālie. Kau kiʻi ʻoatu e kiʻi meʻa ko eni, fakatātā nounou ko eni Solo. Ko e hā hono lahi e lao ʻe faʻu ʻe Tonga? Pe ko e hā hono lahi faufaua, mo hano mahuʻinga, mo hano fakalilifu, mo ha meʻa ʻe lelei, mo kau lelei ki he fonua. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻuhinga Sīsū ki ai, Solo fakamolemole, naʻe ʻuhinga Sīsū ki he meʻa ko eni, ko e pau pē ke te tali. Fiemaʻu ʻe he tangata ʻa Sīsū ke hū mai ʻo taloni hoto loto. ʻI he taimi ʻoku hū mai ʻa Sīsū ʻo taloni hoto loto, pea ʻoku hanga leva ʻe Sīsū ʻo tafi e meʻa kotoa pē, ʻo ʻai kinohaʻa kotoa pē hoto loto ki tuʻa. Kau ai, Solo, kau ai mo hoto kita. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe Sīsū ke taloni ʻi he loto ʻoʻoku, ʻosi ko ia ʻoku kei makanumi hake hoku loto, pe ʻoku kei futefute hake hoku loto. Ko e hā e ʻuhinga Sīsū ki ai? He te na kē, ʻo hangē ko e longoaʻa ko eni ʻoku hoko he Fale Alea. ʻA eni ʻoku hoko he kau fakafofonga. ʻA eni ʻoku hoko he puleʻanga motuʻa mo e puleʻanga foʻou. ʻOku ʻuhinga e kē, he teʻeki ai ke nau hanga ʻo killed, tāmateʻi myself. Tāmateʻi au. Tāmateʻi au. Tuku ange Sīsū hano faingamālie ke mānava ʻiate au, pea folofola ʻiate au, pea ko e tangata pehē, ko ʻene lea kotoa pē ʻoku moʻui. Ko ʻene lea ʻana ʻoku moʻui. ʻA e tangata ko ē ʻoku pule ʻa Sīsū he moʻui. Ke fakatokangaʻi ʻa e ope, ʻa e meʻa ko e fakaanga he folofola, fakaangaʻi atu ʻa hai, fakaangaʻi atu ʻa hai. Naʻe fai fakamaau ʻenau kui, hūfanga he fakatapu. Pea naʻe hoko ko ha hakoʻi fakamaau. Ko e lēsoni ʻoku ta lēsoni he ʻaho ni. ʻA e mahuʻinga ke tau fakavaivai hifo, kae tuku ki he pani ʻa e ʻOtua, kapau ko e fonua lotu ʻa Tonga, kamata he ʻOtua, Solo. Ko e fakafoki e fonua ia ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e fakafoki ʻa e fonua ki he siasi. Pea ʻoku ʻikai ko e fakafoki ki he kau toketā Tohi Tapu mo e kau ako. He ko e meʻa ia ʻoku tau moveuveu mo longoaʻa ai ko e kau fie poto, taʻepoto. Ko e poto e ʻOtua, ko e tangata ia. He ʻoku ne ʻilo e meʻa ke lea ai, pea ʻoku ne ʻilo e meʻa ke ʻoua ʻe lea ai. Solo, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kole atu ai ʻi he mahuʻinga ʻo e meʻa ko eni ʻoku ke talatalanoa mai ai ki he longolongoaʻa he kupuʻi lao ko ia. Teʻeki ai pē ke lotu. Teʻeki ai pē ke foki ʻa Tonga ki he kaveinga. Ko e foki ki he ʻOtua. Pea ko e foki ki he ʻOtua, ko e fakaongoongo kakato ki he ʻOtua. Pea ko e fakaongoongo kakato ki he ʻOtua, ʻoku fou mei fē, fou mai heʻene pani. Fou mai heʻene pani. Manatuʻi ko e foʻi longoaʻa ko ena naʻe kamata pē ia. Naʻe ʻikai ko ʻene toki kamata ʻana eni pe ko ʻene toki moʻui eni e foʻi meʻa ko ia. Naʻe moʻui pē ia he taimi ʻo Misa Peka. Ko hono ʻuhinga he naʻe feinga, ko e foʻi kamataʻanga ia e foʻi fesiofaki. Ko e pehē ʻe he kōmiti ki muli ʻa e Uēsiliana, ko nautolu te nau fakalele ko ē ʻa e siasi. Mo e fakaongo, siasi fakaongo, mo e siasi fakaongo ki Pilitānia. Pea hū mai ko ē ʻa Misa Peka, ʻa Misa Peka ia, haʻu ia taʻute he toʻomataʻu ʻo Tupou ʻUluaki. Pea ko e taimi ia ko ē naʻe laki ʻalu ai, ko e hā e fua. Ko e hā e fua ʻo e felauʻaki ko ia. Ko hono fua pē naʻe lahi moʻui naʻe mole. ʻE Solo, ko e kuonga eni e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e kuonga e fakamelino. Hala fakalongolongo. He ʻoku ʻikai fakamaau totonu ha tangata ʻi māmani. He aʻu ki ha palōfesa mo ha toketā. Pea tuku e lau ako he Facebook ʻa. ʻAlu ʻuluaki kumi e ʻOtua ke ke ʻilo pea ke mahinoʻi ko e poto koe. He kapau ʻoku ke lea ka ʻoku ʻikai ke ke mahinoʻi e ʻOtua, ko e mahuʻinga ia e meʻa ko ē ʻoku ou kole atu ai. Ko e ʻuhinga e Fafangu ʻo Saione ke fakalelei lotu. Pea ko e fakalelei lotu ko ia, ko e tala mai he kau poto Solo, ʻoku ʻikai ke ʻaonga e kau lotu ia ke nau politiki, ē? ʻIkai ko ia? Mālie. Solo, fakatokangaʻi ange. He ko e politiki ʻa hai, ʻa ha pulu pe ko ha ʻasi pe ko ha. Ko e politiki ʻa e tangata, naʻe mānava e ʻOtua. Pea ko e ʻOtua, ko e fokotuʻutuʻu kotoa ʻo e maama ko eni ʻe tafe kotoa mei he ʻOtua. Pea ʻoku ʻatā e tangata ke politiki, ke ʻalu e tangata ʻa e ʻOtua ʻo lea he moʻoni. He ko e ʻuhinga ia ʻoku loi mo kākā mo tuaki ai e puleʻanga, fai angahala, vete mai, ʻoku makatuʻunga mo e kaihaʻa, mo e tāmate mo e fakapō. Ko hono ʻuhinga, ko e fakalongolongo e kau lotu. Ka ko e fakalongolongo e kau lotu ke hā, ke malangaʻi ʻa hai? Tuku ʻena malangaʻi ʻa Sīsū māʻoniʻoni, malangaʻi koe. Malangaʻi koe ke ke liliu. He ʻoku sai pē ʻOtua ʻiate ia pē. Pea ʻoku sai pē, ko e sīpinga ʻoku tau haʻu ai ko Sīsū. Solo, ko e fakamāʻopoʻopo e ngaahi longoaʻa ko ena fuʻu lahi. Fuʻu lahi. Ka, ʻoku ke ʻilo e puleʻanga foʻou. Ko e tāpuaki ia ʻo e fonua. Tāpuaki ia e fonua. Ka ʻoku lahi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakafihiʻi pē ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakatangaʻi pē ai. Ko hono ʻuhinga he kuo ʻosi mateuteu mai e tēvolo ia. Pea mo ʻene sisitemi ngāue ʻaʻana. ʻA ia ko e, te ne lōmaki mo fakaʻauha e fonua. Kau fakafoki atu Solo, mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia ʻoku fai ʻi he konga ʻuluaki ko ia ʻeta polokalama ka ta hoko muʻa ki he konga hono ua. Ko e kaveinga ko e ʻaho ni, ko hono fakataupaʻanga ʻo e faitotonu. Ka te u tuku atu kiate koe Faifekau ke hoko atu ai ʻeta polokalama he ʻaho ni. Mālō Solo, koeʻuhi ka ta foki ki heʻeta tēpile fakalaumālie ʻi he ʻaho ni. Pea ko e kaveinga pē ia kuo ke ʻosi tukuange mai ʻeta kaveinga, ʻa ia ko ʻeta kaveinga ki he ʻaho ni, ko hono fakataupaʻanga ʻo e faitotonu. Pea ko e toʻo ʻa e kaveinga ko eni, pea meia ʻĒmosi, tohi ʻa e palōfita ko ʻĒmosi, vahe 2 veesi 6. He ʻoku tolu pē, pe ʻoku fā ʻa e angahala ʻa ʻIsileli. He ʻikai te u toe lolou, ka naʻa mou fakataupaʻanga ʻa e faitotonu, pea mo e masiva koeʻuhi ko ha hoaʻisū, ʻakinautolu ʻoku nau mamae ki he efu. Solo, ko e Ko e palōfita ko eni, naʻe ʻikai ko ha palōfita eni naʻe tupu pea mei ha hakoʻi lotu, pe ko ha hakoʻi palōfita. Ko e tangata ko eni, ko e tangata taʻeʻiloa ia. Ko ʻĒmosi ʻoku ʻikai ko ha tokotaha ia naʻe ako lelei. Ka ko ʻĒmosi ia ʻoku ʻikai ko ha tokotaha ia naʻe pehē naʻe ʻi ai haʻane taumuʻa ngāue, taumuʻa ke ngāueʻi fakalaumālie ʻene moʻui, pe ko hono fāmili. Ko e tangata eni ia, ko e tangata faama. Ko e tangata eni ia, ko e tangata ngoue. Ko ʻene tefitoʻi ngāue ʻaʻana ia, ko e tele sukamino, pea mo e, ko ʻene ngāue ia ko ē naʻe fai. Pea mo e tauhi monumanu, fanga pulu, sipi, koki. Kae kehe, ko e talanoa ia ʻo ʻĒmosi. Ko e fekau ko eni naʻe tuʻutuʻuni ko ē ʻe he ʻOtua kia ʻĒmosi. Naʻa ne ʻoange ʻe he ʻOtua kia ʻĒmosi ʻa e foʻi angahala lalahi ʻe tolu pe fā ʻoku ne hanga ʻo lōmakiʻi e fonua. Pea ʻoku kau ai e foʻi kaveinga ʻoku ta, ʻoku ʻuhinga ia ʻeta kaveinga ʻi he ʻaho ni, he ko e kau eni ʻi he foʻi angahala naʻe fakatokanga ʻe he ʻOtua ʻa ʻene houhau lahi ki ʻIsileli. Ko hono fakataupaʻanga e faitotonu. Ko e faʻahinga angahala ko eni Solo, ʻoku ʻosi kavahia ʻa māmani ia ai, ʻoku ʻikai ko Tonga pē. Ko e faʻahinga angahala ko eni, ko e mateʻanga eni, ko e laveaʻanga eni e kau lotu. Ko hono totongiʻi ʻaki kita ha paʻanga kae afeʻi ʻete tui pea mo ʻete kaveinga ngāue. Pea ko e palopalema lahi taha eni ʻoku lavea e fonua. Ko e kuonga eni ʻo ʻĒmosi. Ko e taʻu eni ʻe 70, ʻe 760. Taʻu ʻe 760 meia ʻĒmosi kia Sīsū Kalaisi. Pea lau mei ai ʻa e taʻu eni ʻe 2000. Senituli 21 eni. ʻOku fakautuutu ʻa e fakatuʻutāmaki ʻo e fakataupaʻanga ʻo ʻete tui. Manatuʻi ko e faitotonu ko e foʻi ʻulungaanga ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua faitotonu ʻoku tau lotu ki ai. Pea ko e moʻui ʻa e tangata ʻoku totonu ke tau moʻui faitotonu. He ko e ngaohi kitautolu ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua faitotonu. Pea ʻoku totonu ke hā e moʻui ʻulungaanga faitotonu ia he moʻui ʻa e tangata. ʻO tatau ai pē pe ʻoku ke lotu pe taʻelotu. ʻOku totonu pē ia ke ke hoko koe ki he tokotaha naʻa ne ngaohi koe. ʻOku totonu ʻaupito ke ke moʻui faitotonu. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau faihala ai, ko e meʻangāue ia ʻo e manumanu. Ko e meʻangāue ia ʻa e havala. Ko e meʻangāue ia ʻa e tēvolo. ʻA ia ko ʻene hū mai ʻana pea mo ʻene meʻangāue ko ia ʻo fakaʻaliʻali ʻa e koloa pea mo e paʻanga, pea ko e hēʻanga ia e moʻui ʻa e tangata. Ka ʻoku ʻikai foki ke totonu ke tau natula hē mei he ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu, he ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi e tangata, pea ʻoku totonu ke tau hoko ki heʻetau Tamai fakalangi ʻo moʻui faitotonu. ʻO tatau pē pe ʻoku ke lotu pe taʻelotu, ka ʻoku ke hoko ki he meʻa naʻa ne ngaohi koe. Ko e palopalema ko eni ko ē naʻe hoko ʻi ʻIsileli, ko e kuonga eni ʻo e tuʻi ko Selopoame ua. Ko e tuʻi ia ʻi he taʻu 760, taimi ʻo ʻĒmosi, naʻe holonga mai e kau palōfita ko ia ʻe toko tolu ʻi he vahaʻa taimi tatau pē. ʻĒmosi, Hōsea, pea mo e palōfita ʻe taha. Ko nautolu naʻa nau holonga mai, fakataha mai pē ʻi he foʻi vahaʻa taimi ko ia. Pea ko e fekau ko eni, ko e fekau naʻe ʻoange. Naʻe ʻoange kia ʻĒmosi. ʻĒmosi ko e tangata ia mei Tekoa, ko Tekoa ko e konga ia ʻo Siuta, ko e kiʻi kolo ia ʻi he vāhenga Siuta, pea ʻoku kilomita mei ai ʻe 20, pea mei Tekoa ki Selusalema. Pea ke fakatokangaʻi leva e mahuʻinga ʻo e fekau. Folofola ʻa e ʻOtua, ʻĒmosi, ʻalu ki ʻIsileli. ʻAlu ki ai ʻo palōfisai ai. ʻAlu ko eni, hangē ko ia ʻoku tau meaʻi he houʻeiki, kae ʻumaʻā e kāinga Tonga kotoa pē mei he folofola, naʻe ʻikai ko ha tangata ia naʻe hako fakapalōfita. Ka ko e foʻi fekau ia ke ʻalu ʻo fai palōfisai. Foʻi taʻu ʻe 10 naʻe ʻalu ai ʻo fai ʻene ngāue fakapalōfisai. Naʻe ʻi ai iku fakafoki mai ʻa ʻIsileli. Ka naʻe ʻuluaki lavea ʻa ʻIsileli ia kimuʻa, pea nau toki fakatomala. Ko e kuonga tuʻumālie taha eni ʻo ʻIsileli. Kuonga ka laulau e tuʻumālie ʻo e fonua, ko e foʻi vahaʻa taimi ko eni ʻo Selopoame ua. Lolotonga ko ia ʻoku tuʻi mei Siuta, kuo ʻosi hoko e mavaeua. Tuʻi mei Siuta ʻa ʻUsaia. Kae kehe, ʻi he taimi naʻe ʻalu atu ai ʻa ʻĒmosi, ʻoku ʻi ai e palōfita, ʻoku ʻi ai e taulaʻeiki fakatuʻi. ʻA ia ko e taulaʻeiki fakatuʻi, ʻoku hangē pē ia ko ʻetau kau faifekau fakatuʻi ko eni ko ē, ʻa ē ʻoku nau tauhi fakalaumālie ki hotau tuʻi. Ko e, naʻe tuʻunga pehē ʻa e fatongia ʻo e taulaʻeiki ko eni ko ʻAmasaia. Hanga ʻe ʻAmasaia ʻo tuli mai ʻa ʻĒmosi. ʻO makatuʻunga, ko ʻene ʻalu atu ʻo lea ʻi he fekau naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ke ʻalu ʻo tala e angahala ʻa ʻIsileli. Ko e palopalema eni e lotu, Solo. Ko e palopalema e lotu, he ʻoku ʻikai ke malava ʻe he tangata ke ne loto toʻa ke leaʻaki ha fekau mei he ʻOtua, makatuʻunga haʻi he fakaʻapaʻapa fakaetangata. Fakaʻapaʻapaʻi e tuʻi fakaemāmani. Fakaʻapaʻapaʻi e kau nōpele, kau houʻeiki, kau faifekau, kau palesiteni. Pea lōmia leva e fekau mahuʻinga taha mei he ʻOtua. Ko e meʻa ia ko ē naʻe tuʻunga ai naʻe aʻu ki ai ko ē ʻa e vā ko eni ʻo ʻAmasaia ko e taulaʻeiki fakatuʻi kia Selopoame ua, pea mo hono vā ʻene ongoʻi taʻemalu, mo ʻene ongoʻi taʻemaluʻia ʻo pehē ko e tangata lea taʻeufi, lea taʻefakaʻapaʻapa ʻa ʻĒmosi. Ka ke fakatokangaʻi mei ai, ko ia kotoa pē ʻoku lavea ai e lotu fakakalisitiane he ʻaho ni. Lavea e lotu fakakalisitiane he ʻaho ni taʻe aʻu e fekau mei he ʻOtua. ʻAki ʻa ʻetau nofo pē ʻo fakalangilangiʻi pē ʻa e kau taki ʻo māmani, ʻa e kau faifekau, ʻa e kau taki lotu, ʻa e ngaahi siasi. Pea tau hanga ʻo tāmateʻi ai ʻa e fekau totonu ʻa e ʻOtua. Sio ki he lea ko ē naʻe fai ʻe ʻĒmosi, ʻe Solo. Te ke mate. Kia Selopoame ua. ʻE mate tuʻi ko eni. Pea ʻe taki e fonua ngāue pōpula. Naʻe hoko leva. ʻOsi pē ngaahi taʻu naʻe hoko e lea ʻa ʻĒmosi. Hū mai leva ʻa ʻAsilia. ʻO na hanga laiki, fakapoongi, fakauha, taki ʻo fakangāue pōpula. ʻE Solo, ko e palopalema ia e lotu he ʻaho ni. ʻOku lolotonga hoko pē ia, ʻoku lolotonga tangutu e fuʻu palopalema ko eni he fonua ʻi Tonga. Pea ko e mahuʻinga e Tohi Tapu, he ko e Tohi Tapu ko e plug point ia maʻa māmani kātoa. Ko e Tohi Tapu ko e plug point ia maʻa e siasi. Ko e Tohi Tapu ko e plug point ia maʻa e fāmili. Ko e Tohi Tapu ko e plug point ia kia koe mo au. Kuo pau ke ta muimui taua he Tohi Tapu. ʻO kapau ko ha taki siasi koe, ʻo kapau ko ha taki fāmili koe, ʻo kapau ko ha taki puleʻanga koe, ʻo kapau ko ha tuʻi koe, pau ke ke muimui koe he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ia Solo, ʻa e mālie, ʻa e mahuʻinga, ʻa e tuʻutuʻuni loto lahi ʻa ʻĒmosi. ʻAlu ʻo lea tala e angahala. Tala e angahala. Fahanga e mā foki kinautolu. Mā e kau taki, mā ʻAmasaia. Sio ki hono vā mo e tuʻi, vā mo e houʻeiki, vā mo e kau poto, vā mo e fonua mo e puleʻanga, mā e taulaʻeiki. Kae hū atu e palōfita ia, ʻo ne hanga ia ʻo taʻaki kotoa kotoa ʻa e ngaahi angahala. Talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĒmosi, ʻoku tolu pē meʻa ʻoku fā. ʻOku sio ki he ngaahi angahala fakalilifu. ʻA e ngaahi angahala naʻe moʻua ai ʻa ʻIsileli. Taimi ko eni. Moʻua ʻa ʻIsileli ʻi he hono fakatau paʻanga ʻo e kau faitotonu. Afe kotoa e kakai moʻui fakaʻotua. Afe kinautolu ia. Tali ʻenautolu e meʻaʻofa ko e paʻanga, ka nau longo, ʻikai ke nau fakamatala e meʻa ʻoku moʻoni. Tali ʻenautolu e paʻanga, ka nau hanga ʻo tukuakiʻi ʻaki e kakai kehe. Tali ʻenautolu e paʻanga, ka nau fakamoʻoni ʻoku moʻoni e meʻa ko ē. Ka ko e meʻa ia ʻoku ui ko e fakamoʻoni loi. Ko hono fakatau paʻanga ia ʻo e faitotonu. Ko e paʻanga, ko e meʻangāue naʻe ngaohi ʻe he tangata. Ko e faitotonu, ko e foʻi ʻulungaanga fakaʻotua ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ke ʻimisiʻi ʻOtua ai, ko hono ʻuhinga ko hoʻo ʻulungaanga ke ke moʻui faitotonu. Pea ko e taimi ʻoku ke moʻui faitotonu ai, pea ʻoku hā mai leva e ʻīmisi faitotonu ʻo e ʻOtua ʻiate koe. ʻOku ʻata ia ʻia koe. ʻOku heke mai e ʻīmisi faitotonu ʻo e ʻOtua ʻo sioʻata ai ʻe ho kaungāʻapi, kaungā fononga, pea mo māmani kātoa. ʻI he moʻui faitotonu ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ko koe, ka ʻoku haʻu, ʻoku heke mai ʻa e ʻīmisi faitotonu ʻo e ʻOtua ʻo tapa ʻia koe. Pea ko e tokotaha ʻoku tapa ai, ʻoku ne maʻu ʻe ia e ʻīmisi faitotonu ʻo e ʻOtua. Pea ko e taimi ia ko ē ʻoku mahino ai e moʻui ʻa e Kalisitiane. Ko e taha ʻa e angahala naʻe moʻua ai ʻa ʻIsileli, ko ʻenau hanga ʻo ngaohikoviʻi ʻa e kau masiva. Sio ki he tuʻunga ena naʻe aʻu ki ai e kau masiva. Naʻe aʻu e tuʻunga e kau masiva ke nau hanga ʻo fakatauʻaki ʻa e hoaʻi sū. Pea ke fakatokangaʻi ange. Kapau naʻe ʻave pē ʻa e ongo pea, ʻe Solo, ē? Koeʻuhi ke fakatou ʻaonga. ʻA e ongo vaʻe ki hono tuʻu. Ka ko e sū e vaʻe taha, kae lue lalo e vaʻe taha. Ko e anga e tūʻuta e masiva ʻi he fonua. Fēfē ʻa Tonga he ʻaho ni? Ko e meʻa tatau ʻoku ʻikai toe kehekehe kuonga ʻĒmosi mo e meʻa ʻoku kuonga ʻo Tupou Nima, ʻo Tupou Ono. Meʻa tatau, fonu ʻa hono ngaohikoviʻi e kau masiva. Ko e taha e tefitoʻi angahala ʻe taha ʻo ʻIsileli. Ko e tangata mo ʻene tamai naʻe ʻi he kiʻi fefine pē taha. Hūfanga ʻi he fakatapu pea tapu mo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae aʻu e fekau. Tangata mo ʻene tamai, ʻa ia tau pehē pē ko e foha. Foha mo ʻene tamai ʻi he kiʻi fefine pē ʻe taha. Ko e aʻu eni ʻa e angahala. Ko ʻene poloʻuto eni ʻa e angahala. Pea ʻoku lea pē ʻa ʻĒmosi ki ai he vahe 8. ʻA e momoho ʻa e angahala. Ko ʻene aʻu ko e poloʻuto, momoho lelei e angahala, ko e nonofo e tangata mo e tangata. Pea nonofo e fefine mo e fefine. Ko ʻene aʻu ia ʻa e angahala. Pea ko ia naʻe ʻuhinga ai ʻa e folofola, ʻa e houhau ʻa e ʻOtua, ʻĒmosi, ʻalu ʻo lea ki he tuʻi, kia Selopoame 2. Heʻikai te u toe lākai kimoutolu. Te u hanga fakaʻauha kimoutolu. He kuo momoho e angahala. Solo, ko e tuʻunga ʻo e fakatau paʻanga kuo puleʻi ʻe he paʻanga e lotu he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga pē ʻetau fokotuʻu siasi ke tānaki paʻanga. Ko e ʻuhinga pē ʻetau malanga ke maʻu haʻatau paʻanga. Ko e ʻuhinga pē ʻeku fai e ako Tohi Tapu, ko hono ʻuhinga ke ʻai ha kiʻi kalasi ako Tohi Tapu, pea foaki mo ʻenau ngaahi laʻi pepa fakamoʻoni, ko hono ʻuhinga kae totongi ʻenau fee. Paʻanga 1500 ki he foʻi lesson. Nau ō mai ʻo. Ko hono fakatau paʻanga ʻo e kosipeli, ko hono fakatau paʻanga e faitotonu, ko hono fakatau paʻanga Sīsū, ko hono fakatau paʻanga e ʻOtua. Pea ke fakatokangaʻi ange ʻa e mahuʻinga ʻo e fakatokanga ʻeta kaveinga he ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ke tau tokanga. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku fou mai he paʻanga, ko hotau fakapoongi. Ko hotau meʻa kotoa pē, ko hotau sivi, ko hotau akoʻi, ko hotau fakatokanga. Solo, naʻa ku kiʻi fai talanoa kovi ko eni. Lolotonga hili e ʻosi pē tō ko ē ʻa e ʻofa. Sio leva. Naʻe tō e ʻofa he foʻi ʻaho 33 ʻi he kāinga lotu ko ia ʻo Hepisipa. ʻA eni ʻoku ʻasi he hiva. Ko e motuʻa eni naʻe faiako ai. Pea naʻa ku akoʻi e fāmili ʻo tō e ʻofa. ʻO feohi fakalaumālie e fāmili ʻi he foʻi ʻaho ʻe 33. ʻOsi e ʻaho ʻe 33, naʻe fanongo ai ʻa e faifekau ko eni ko ʻAlifeleti Mone. Pea naʻe ʻalu ange ʻa ʻAlifeleti Mone ki Hepisipa. Ko e pehē, ko ʻene ʻalu ange, ko e fakaafe ki he teuteu e fakanofo ʻo Tavake Tupou pea mei Hamilitoni. Naʻe ʻalu ange faifekau ʻo fakamoʻoniʻi, naʻa ne fai ai e kupuʻi lea ko eni. Ko e ʻapi ni, ʻoku kei maluʻaki pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻapi ni. He ko e ʻapi ni, naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ai. Solo, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou feinga ai ke mahino, ko e tokāteline ʻo e lotu, ʻoku kehe meʻa ʻoku ʻomai he Laumālie, mo e faʻahinga aʻusia e tangata. Fuʻu lahi e fakafiepoto e tangata he Tohi Tapu. Tau kiʻi holo ki lalo, fanongo. He ko e kuonga eni ʻoku lea e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku lea mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻikai ngata ai, naʻe aʻu ki he tuʻunga fakatuʻutāmaki ko eni, Solo. Ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki naʻe aʻu ki ai, ko e kau taulaʻeiki, naʻa nau inu e uaine ʻi he temipale, ko e fakamoʻua e uaine ko ia mei he kau masiva. Fakatokangaʻi ange. Nau inu, fai ʻaki e sākalamēniti, fai ʻaki ʻa e, ko e taʻataʻa ena hotau ʻEiki, ko e taʻataʻa ena hotau ʻEiki, ʻosi ange ko ia, ʻoku moʻua ʻa e uaine ʻoku inu ʻi he temipale, moʻua he ko e kakava mo e ivi ʻo e kau masiva. Pea ko e faingataʻa ko e ngaahi angahala eni ko ē ʻoku ʻuhinga ai e veesi. ʻOku tolu pē, pe ʻoku fā. ʻOku tolu pē, pe ʻoku fā. ʻA e angahala ʻa ʻIsileli. ʻUluaki, fakatau paʻanga ʻa e faitotonu. Ua, nau hanga ʻo ngaohikoviʻi e kau masiva. ʻIkai ke fakatau ha meʻa pea fakatau ke mahino ʻOku ʻaonga e meʻa ʻoku nau fakatau. Fakatau e meʻa ko ē, ʻomai ko ē taʻeʻaonga. Ka ke ʻilo pe ko e hā hono ʻaonga ʻo e meʻa ʻoku nau fakatau mai ʻaki mei he kau tuʻumālie. Solo, ko e tuʻumālie e fonua ʻi he foʻi vahaʻa taimi ko eni, naʻe maʻu pē ia he kau paipa. Kau paipa pē ia naʻe ʻilonga e tuʻumālie ʻa ʻIsileli. He ko e natula ko ē ʻenau nofo ʻo pehē ni, Solo. ʻA e kau tuʻumālie. Ko ʻeku talanoa ki ʻIsileli. Ka ke talitali mai koe mei hota fonua mei Tonga. Pe ko ia kotoa pē ʻoku hoko. Ko e faʻahitaʻu momoko, ʻosi ʻi ai pē kau tuʻumālie ʻoku ʻi ai honau fale momoko. Faʻahitaʻu māfana ʻoku ʻi ai honau fale māfana. Ko ʻene aʻu pē ki he momoko, nau ʻalu, ʻoku ʻi ai honau ʻapi. Ko e ʻapi ko ia ʻosi ngaohi pē ia ko e ʻapi ki he momoko. Ko e aʻu pē ki he māfana, pea nau ʻalu ki honau ʻapi ko ē, ko e ʻapi ko ia, ko e ʻapi ia fakamokomoko, ko e ʻapi ia ʻoku ʻea lelei mai. Sio ki he faʻahinga tuʻunga naʻe aʻu ki ai e tuʻumālie fonua. Ka, ko e kau tuʻumālie pē naʻa nau inu ʻa e faʻahinga uaine kona ko eni. Ko e kau tuʻumālie pē. Naʻe ʻikai, pakupaku pē. Hūfanga he fakatapu pea tapu ange mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e volo e kau masiva ʻi he faʻahinga pango naʻe fai ʻe he kau tuʻumālie. Fēfē ʻa Tonga? Fēfē nofo e kau tuʻumālie ʻi he fonua ko Tonga? Nau milionea, nau tānaki paʻanga, nau fakahū paʻanga mai ki muli. Nau hanga ʻo ʻaʻau e koloa mo e ivi ʻo e masiva. Nau, ʻi ai pē nau ngaahi ʻakauni ʻanautolu ia ʻi muli ni. Pea nau pehē pē naʻa toki nau mā nofo muli. ʻOku pehē tofu ʻa Tonga he ʻaho ni, ko hono fakatau paʻanga ʻo e faitotonu. Solo, ko e ngāue lahi fakauliulia ke fai ki he fonua. Pea ko e ta kaveinga fakalaumālie he ʻaho ni, ko e lea hangatonu e ta kaveinga ki he fonua. ʻA e mahuʻinga ke maʻu ha foʻi moʻui faitotonu ʻi he fonua. Hili e tō e ʻofa naʻa ku lave ki ai, Solo. Pea ko e pongipongi naʻa ku lele mai ai ko ʻeku ʻalu ki Manukau. ʻO lele mai ko ʻeku ʻalu ki he housing ko ena ʻa Manukau. Pea ko e foʻi step hono ua pea kaka ko ē, pea aʻu ki he sliding door ko ē, automatic ko ē ava e matapā, ʻoku lī hake ai e foʻi sila, pea mo e ʻū pepa. Pea ʻoku ou toʻo hake ʻa e ko e paʻanga. Naʻe feʻunga e paʻanga naʻe ʻi loto mo e paʻanga ʻe 7000. Naʻe ʻikai ke pehē ia ki he toe taimi. Ko e taimi ko ē naʻa ku punoa ʻo ala ki he pepa, lea mai e Laumālie kiate au. Lea hangatonu mai kiate au. Ko hoʻo ʻahiʻahi ena. Naʻe ʻikai pē ke pehē ia ke toe ʻi ai ha loto manumanu. He kuo ʻosi maʻu e foʻi fekau. Tala mai ko hoku ʻahiʻahi. Pea ʻoua leva fakafoki e paʻanga. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku lea hangatonu atu ai e ʻOtua kia koe. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku kiʻi afe ʻOtua ʻo kiʻi tatali. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻene tatali ke ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi koe. Ka ʻoku ʻuhinga ʻene tatali ke ke ngāueʻaki ʻa ho mafai, pe te ke lava ʻilo ia ai pe ko e tēvolo ʻe ikuna ʻia koe. ʻOku mālie ʻaupito ʻetau fetakai mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou vakai hifo ʻoku ʻi ai e ngaahi talanoa ʻoku nau hanga fakaʻikaiʻi e kau palōfita. ʻI ai e ngaahi talanoa ʻoku nau pehē nautolu ko e kuonga eni ia, ko e kuonga eni e tala laumālie. Ko e ʻalu ē ko ē ʻa e poto, ko e ʻalu ē ʻa e poto, ke nau toe foki nautolu ʻo vale, pea fakasesele hūfanga he fakatapu. Ke nau fakaʻikaiʻi e fuʻu ʻotua ʻoku maʻu, ʻoku mānava fakaʻaho ai. Solo, ko e kuonga fakapalōfita, talanoa fakatohitapu ia. Naʻe ohi mai ia mei he kau ʻIsileli. Ko e tuʻunga fakapalōfita heʻikai ʻosi ia ʻi māmani. Heʻikai ʻosi e tuʻunga fakapalōfita, sai. Ka ta puli taua he ʻaho ni, ko hai e leʻo fakapalōfita ʻi heʻeta fānau he kahaʻu. Pea ka ʻosi mo ʻeta fānau, ka ʻalu hake ʻeta fanga mokopuna, ko hai e leʻo fakapalōfita ai? He kuo pau ke nau tomuʻa hangē pē ia ko e tataki ko ē ʻa e lao. Ko e tataki ʻa e lao ko hono fakaleʻo pē kitautolu he moʻui. Ke tau poto, ke tau matuʻotuʻa, pea ke tau mahinoʻi. Ko ʻetau mahinoʻi pē pea taʻeʻaonga e lao. Kae hoko atu e kelesi, ka ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakameʻapangoʻia he kau ako Tohi Tapu. Ka koeʻuhi ko ʻeku aʻusia e hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Maʻana kiʻi tō e tata ako Tohi Tapu ke kovi, ta fokifoki mai pē ki loto ʻa e mahuʻinga ʻo e faitotonu. Ke ʻoua naʻa tau hanga ʻo tali e paʻanga ʻuli. Ko e longaʻi ko ē naʻe hoko e Fale Alea he paʻanga ʻuli. ʻIkai ko ia, Tolo? Ko e longaʻi he, ko e ikuʻanga ia ʻo e fakatau paʻanga e faitotonu. Ko e afe ʻa e tangata mei heʻene totonu fakaʻotua. Pea ko e meʻa pē ʻoku hoko ki ai, ʻoku ʻuhinga ai ʻa e veipā ko ē naʻe fai. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e talanoa ʻo e tohi ʻĒmosi. ʻOku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi fakakaukau lalahi ʻi he tohi ʻĒmosi. ʻA ia, ko e fekau ʻuluaki, ʻoku kamata vahe 3, veesi 1 ki he 15. Fekau hono ua, kamata vahe 4, veesi 1 ki he 13. Fekau hono tolu, vahe 5, veesi 1 ki he 6. Ko e ngaahi vīsone kotoa eni ʻoku ʻomi pea mei he finangalo ʻo e ʻOtua ke ne fakatokangaʻi ʻa ʻIsileli. ʻO aʻu foki ki he vīsone ʻuluaki, ko e vīsone kau ki he heʻe. Vahe 7 veesi 1 ki he 3. Vīsone ki he fuʻu afi lahi ʻaupito, ʻaupito. Vahe 7 veesi 4 ki he 6, pea mo e vīsone ki he fua vai. ʻA ia ko e vahe 7, veesi 7 ki he 9. Kātoa, kātoa ngaahi vīsone ko eni. Ko e ngaahi fekau kotoa hangatonu, fekau hangatonu mei he ʻOtua. ʻOku kei toʻo maʻamaʻa pē ʻetau lea ki he vīsone. ʻOku kei toʻo maʻamaʻa pē ʻetau lea ki he palōfisai. ʻOku kei toʻo maʻamaʻa pē ʻetau lea ki he kikite. Ka ko e kuonga eni ʻoku tau feohi ai pea mo e kikite. Kuonga eni ʻoku tau feohi ai mo e talameʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e kuonga eni. ʻOku kei fakaʻikaiʻi pē ia he kau poto, he kau toketā Tohi Tapu. ʻA ia ko hono ʻuhinga fakaʻatamaiʻi e Tohi Tapu. Kae ʻikai ke nau fakalaumālieʻi e talameʻa ʻa e Laumālie. ʻE fou he misi, fou he vīsone, talanoa mei he peesi ʻuluaki ki he peesi fakaʻosi Tohi Tapu. Talanoa pē ki he misi ʻa Siosefa. Talanoa pē ki he misi ʻa ʻĒpalahame. Talanoa ki he misi ʻa ʻAisake. Talanoa. Ko e meʻa ia ʻoku fakaʻikaiʻi lahi taha he kau lotu he ʻaho ni. Pea heʻikai ke tau ofo kitautolu, te tau aʻusia ʻetau tuʻunga fakatuʻutāmaki lahi ʻo e moʻui. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamoʻoni mei he folofola, Solo, ʻo e mahuʻinga, ʻo e mahuʻinga ke tau fakaʻehiʻehi he kuonga ko eni. Solo, kau ʻoatu e kiʻi fakapulipuli ko eni. ʻOku ke ʻilo e kuonga ko eni, ʻoku ʻikai ko ha kuonga eni ia ke tau toe heʻaki ʻe tautolu e malangaʻi e folofola, malangaʻi e folofola, malangaʻi e folofola. Kuonga eni ia, kiʻi tāpuni e folofola ka ke ʻalu ʻo fakaava ho loto, ka ke ʻalu ʻo fai foʻi ngāue ʻoku tala mai e folofola. Kuonga eni, he kuo tau ʻa māmani he ʻaho ni. Ko e fakaʻilonga ia tau ʻa māmani he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke malava ʻe he lotu ʻa e tangata ke ke ne hanga ʻo vaetuʻua ʻa e hoko mai ʻa e faingataʻa mo e fili mo e mate. ʻOku kei tafe mei he mate ia hangē ha vaitafe. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻIkai kei mālohi mei he malanga ʻa e Tohi Tapu ia ʻe tama ko ē. Ka ko hona vahaʻa, ko e foʻi vā ko ia, ʻangoʻango e moʻui. ʻA e fakalielia ʻa e moʻui mei he momeniti ki he momeniti, momeniti ki he momeniti. Pea ko e fatongia ʻe Solo, ko e kuonga eni ke tau haʻaki hotau ivi ngāue mo ʻetau tui, ke tau tuʻu ʻo tauʻi e meʻa ʻoku tau tui ki ai, tauʻi ʻaki ʻetau ngāue. ʻOsi e taimi naʻa tau malanga lea ai. ʻOsi e taimi naʻa tau malanga fakakaukau ai. ʻOsi e taimi, taimi eni ʻo e fekuki fakalaumālie, tau fakalaumālie. Pea ko e kuonga e tau fakalaumālie, ko e pau ke ke tauʻi ʻe koe koe. Tauʻi ʻe koe ho ʻulungaanga, tauʻi ʻe koe hoʻo siokita, tauʻi ʻe koe hoʻo nima kovi, kaihaʻa, feʻauaki. Meʻa kotoa pē, koeʻuhi ka ke tuʻu kakato, ko e sōtia koe ʻa e ʻOtua. Solo, pea ko e mahuʻinga ia e kaveinga he ʻaho ni, tēpile fakalaumālie he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga, ke tau ʻilo, ko e paʻanga, ko e moveuveuʻanga ia ʻa māmani he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga e tau he ʻaho ni. Ha feituʻu pē ʻoku tau he ʻaho ni, ʻuhinga pē ko e paʻanga. ʻOku ʻikai ke toe, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakahā mai, ʻoku nau tau he hā, tau fakavahaʻafonua, tau he hā, tau he hā, tau he hā, tau he hā. Ko hono fakamāʻopoʻopo, money. Ko hono ʻuhinga he ko e moʻuiʻanga ia ʻa e tangata. ʻA eni ʻoku tau lolotonga fononga ai he lēsoni ʻo e uike ni. Ki he tangata naʻa ne loto mānumanu. Pea ne hanga ʻo hae hono ngaahi feleoko, ka ne toe tānaki ke lahi e koloa. Pea aʻu atu ʻa e pule ko ē ʻoku tautau ki ai e moʻui. Ko e pōni pē. Te u toʻo hoʻo moʻui, ʻe ʻahai hoʻo koloa. ʻE tautau hoʻo ngaahi ʻotoʻota ki he hā? ʻA e tokotaha ʻoku pule he moʻui. Solo, ko e kaveinga ia ʻe mahuʻinga, ʻe fakamamafa e kaveinga ʻo e ʻaho ni mei he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. ʻA ʻetau fakaʻamu ke hoko ʻa ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ko ʻetau moʻui ke tau fakatau paʻanga ʻa e koloa ʻa e ʻOtua. Pe ko e hā pē ha koloa ʻa e ʻOtua, melino, ʻoku ʻikai fakatau paʻanga. ʻOku ʻikai fakatau paʻanga ʻa e faitotonu. ʻOku ʻikai fakatau paʻanga e ʻofa. ʻOku ʻikai fakatau paʻanga. Ko e meʻa koloa kotoa pē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia. He ko e koloa taʻeunu ia. Koloa ia hēvani. Koloa ia taʻepopo, taʻeʻosi. Ko e koloa ko ia, ko e moʻui te tau fiefia taʻeʻosi ʻi heʻetau aʻusia ʻa e potu malu taha, ke maluʻi ai ʻete faitotonu. Maluʻi ai. ʻOku ʻikai totongi paʻanga, ʻoku ʻikai totongi mafai, ʻoku ʻikai totongi poto, totongi ako, mataʻitohi. Ko e faitotonu, ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua fakalangi. Pea ʻoku heke mai ia he tangata kuo ne ʻosi hanga ʻo tāmateʻi hono kita, kae mānava mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hono kita. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e tangata faitotonu. Ko e tangata tangata ia. Ko e tangata Kalisitiane ia. Pea ko e tangata ia ʻa e ʻOtua. Fiemaʻu koe. Fiemaʻu teu e fili ko eni, tau hanga ki ai. Toe pē Nōvema, toe ʻoho mai e kau fili fakavalevale atu. ʻA e kau ʻoho mai. ʻUhinga pē taha, ʻohofi pē kaveinga ko e paʻanga. ʻOku ʻikai ha tokotaha ʻe mateuteu ke hū ʻo Fale Alea koeʻuhi ke ne fua e kolosi, ke ne fua e mamahi, ke ne fua e faingataʻa, lau e kakai, lea kovi, tuku hifo e kakai, ka ne fua hono kolosi, Pea ne muimui ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Solo, ko e mahuʻinga ia e tēpile fakalaumālie ʻi he ʻaho ni, ta fakamamafa ai ʻi he ʻaho ni he ngaahi angahala naʻa ne hanga ʻo fakaʻauha e fonua. Ko e ikuʻanga e talanoa ʻa ʻĒmosi, foʻi taʻu ʻe 10, toe foki e fonua ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi leʻo fakapalōfita mo e fekau naʻe tala. Naʻe loto mamahi lahi ʻa ʻAmasaia, ko e taulaʻeiki fakatuʻi. He hā ngali kovi hono mafai mo hono fatongia ki he tuʻi. Naʻa ne hanga ʻo tuli ʻa ʻĒmosi ke foki pē ki Siuta, ʻalu pē ʻo palōfisai ai. Pea tō ai e folofola, ʻo pehē ʻe ʻĒmosi. Pea tali ʻe ʻĒmosi ʻo ne pehē kia ʻAmasaia, naʻe ʻikai ko ha palōfita au. Pea naʻe ʻikai te u kau ki he haʻa palōfita. Ka ko e tauhi manu au, mo e tama tele sukamino. Pea naʻe toʻo au ʻe Sihova mei he muimui ki he tākanga. Pea folofola mai ʻa Sihova, ʻalu ʻo palōfisai ki hoku kakai ki ʻIsileli. Ko e anga e ui tangata ʻa e ʻOtua, Solo. Ko e ui tangata ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai fakatefito he ʻatamai, he poto, he taukei, he mafai. ʻA ē naʻa ʻoku longoaʻa holo e kau poto taʻepoto. Ko e poto ʻo e ʻOtua ko e wisdom. Ko e poto, ko e tukulolo, ko e fakaongoongo, ko e talangofua ki he Laumālie. Ko e hā e meʻa ʻoku pehē mai, lea, lea. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e poto. Ke ʻosi ʻete lea, ʻoku te ngali poto. Ko e ʻosi pē ʻete lea, pea hoko e meʻa ko ia. ʻOsi pē ʻete lea, pea fakakakato mai ʻe he Laumālie ʻa e meʻa ko ia. Meʻa tatau pē naʻe ʻi he talaloto ʻa e ʻaposetolo ko Paula. 1 Kolinitō vahe 1 veesi 26 ki he 28. Fanongo Solo, foʻi talaloto ʻa ʻĒmosi, vahe 8 veesi 14, ko ia pē naʻe toe fakamanatu mai ʻe Paula ʻia 1 Kolinitō vahe 1 veesi 26 ki he 28. He ʻoku ou mamata ki hono ui, ʻe kāinga. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ui ha tokolahi ʻo e poto fakaekakano pē, pea mo ha tokolahi ʻi he mālohi, pe ko e tokolahi ʻo e kau houʻeiki. Ka kuo fili ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa vaivai ʻo māmani, ke ne hanga ʻo fakamaʻa e mālohi. Pea kuo fili ʻe he ʻOtua ʻa e vale, ke ne hanga ʻo fakamaʻa e poto. Ko e anga e ui tangata ʻa e ʻOtua. Ka ke fakatokangaʻi, ko fē kau poto fakafiepoto. ʻA ē, ʻoku nau pehē, ʻoku nau toki lea pē honau kiʻi pulupulu. Lea pē honau kiʻi tatā. Lea pē honau kiʻi fakaʻilonga. Ka ko e koto fakalielia. Ko e koto taʻemaʻusia. Ko e koto tō ki he faingataʻa ʻangoʻango e moʻui. Taʻemahino. 1 Kolinitō ia vahe 26 veesi 8. Tala mai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Ko ʻene aʻu pē ʻa e poto ki he tumutumu e fiepoto. Tala mai leva ʻe Paula. Pea ʻoku ne ui leva ʻe ia ʻa e vale ke haʻu ʻo fakamaʻa e poto. Ui e vaivai ke haʻu ʻo fakamaʻa e mālohi. ʻOku pehē, he ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e poto. Pea ko e ʻOtua pē ʻoku faʻiteliha, pe ko hai te ne foaki ki ai ʻa e poto. ʻOsi maʻu e ngaahi fakamoʻoni lahi pea mei he hisitōlia e siasi. Manatuʻi, ko e lula fua ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e sai ʻo ʻete ako, mo hoto tuʻunga ʻeiki, mo hoto tuʻunga mafai. ʻIkai. Hisitōlia ʻo e siasi naʻe ui ʻa ʻAkositaine, ʻoku ʻikai ko ha tokotaha naʻe fuʻu ʻiloa fēfē. Lūtelo, naʻe fāʻeleʻi ʻa Lūtelo he māketi. Ko e hā e tuʻunga naʻe aʻu ki ai, ʻa e ui ʻa e ʻOtua, aʻu ki he tumutumu. ʻA e tokotaha, ko tautolu naʻe ʻikai ke, mahalo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻe fanauʻi ʻi ha māketi. Ka ko e kakai ʻoku ui ʻe he ʻOtua, ʻoku ui tangata ʻe he ʻOtua mei he taʻeʻiloa. Solo, fakamālō atu ʻi he faingamālie kotoa pē ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, tēpile fakalaumālie. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mou afe mai ʻo tau kau fakataha ʻi he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. ʻA e fakatokanga ʻetau kaveinga ʻi he ʻaho ni. Tokanga ki ho mafai faitotonu. Ke ʻoua naʻa ke hē koeʻuhi ko e paʻanga mo e koloa. Ko e ui kitautolu ʻe he ʻOtua, ke tau hoko ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Solo, ʻofa atu kiate koe pea mo e polokalama, fakatauange ke tāpuakiʻi koe, ke lōfitu e mafai fakalaumālie ʻo e ʻOtua, fafanga e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻa e kakai ʻo māmani, makatuʻunga ʻi he ngaahi ui kuo fai kiate koe. ʻOfa atu kia kinautolu kotoa pē ʻoku nau afea ʻetau tēpile fakalaumālie ʻaho ni. Fakatauange ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo hono ʻAlo, mo hono Laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOtua ʻEiki, ʻofa atu. Mālō Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō atu he lava ko ia ʻa e polokalama he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu e kāinga ʻi hoʻomou kau mai he polokalama ni. Toe fakaafeʻi kimoutolu he taimi tatau pē ʻo e uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō Solo.